tätoveerimisega olen tegelenud üle 7 aasta. Meelis kutsus mind aastal 2006 Tartu tattoosse. Alguses olin õpipoiss ja siis hiljem juba tegin tööd seal. Aastal 2000 või 2001 siis sain tuttavaks Antoniga. Lasin ennast tätoveerida ja lõppude lõpuks, kui tekkis Tartu tattoo, siis Anton pakkus mulle võimaluse välja, et äkki tuled meile tööle õpipoisiks. 90. lõpus, kunagi Antoniga ehitsime omale kitarrikeeltest aparaadid, idee, ma arvan, tuli legendaarselt tätoveerijalt Edilt. Alustasin oma tattoo-karjääri üldse 2002. See oli aeg, mil ma ehitsin ise endale masina. Inspiratsiooni allikad on loomulikult mu pere. Häid kunstnikke on palju, kelle pealt saab õppida. Eeskujud on loomulikult oma kaader siin kõik ümber ringi. Ma arvan, et eeskujusid ei pea kaugelt otsima, et siit samast sõbrad ja Tallinnast, Riia, Poolas on kindlasti palju lemmikuid. Suurimateks eeskujudeks on ikkagi need inimesed, kes mulle on tattoo teinud. Et neilt on mida õppida ja sa näed väga vahetult, kuidas see asi käib siis tegelikult. Inspiratsiooni saab igalt poolt. Inimene peab ise olema üsna silmad lahti hoidma. Inspiratsiooni võid sa poeletide vahelt ka leida. Lemmik stiiliks viimasel ajal on võibolla selline traditsiooniline teema. Just mõeldes sellele, et pilt hästi säiliks ajale. Ma arvan, et ma olen veel liiga ähe tätoveerinud, et ma kohe oma temaatikat siin konkreetselt hakkaks kinnitama. Aga meeldib teha värvilisi pilte, värvilisi portreesi loomadest. Mulle meeldivad pildid, mis kõnetavad. Jällegi, kõike meeldib teha, et siuke ühte suunda nagu ei ole ka võibolla mõtet nagu asja ajada. Et teha võimalikult erinevaid asju. Et meeldib teha muidugi mustvalget, siukest realismi, meeldib koomiksid teha, meeldib samas teha ka värvilisi teemasid, et jällegi oleneb see, et kui idee on hea, siis on kõik nagu paigas, ma arvan. Hea idee alati mõjub, jah. Loomulikult. Viimasel ajal on Eesti tätoveerimistase läinud hüppeliselt hüppelistesse kõrgustesse ja on päris põnev jälgida, mis toimub. Mis sa laevata? See hakkab poisikese kingadest välja kasvama see tätoveerimiskultuur. Eesti on jõudnud heale tasemele ja ma tõesti tunnen au ja uhkust, et ma olen Eesti tattoo üks osa. Ma arvan, see kultuur nüüd meie generatsiooniga tekib siin lõpuks. On näha uusi tulijaid ja ma arvan, et läheb aina paremaks. Arvan nii, et asi areneb. Et üsna vähest aega võrreldes muu maailmaga nii-öelda on tegelikult siin see asi toimunud. Et kui kõik niimoodi edasi läheb, siis on kõik väga äge mõnekümne aasta pärast. Minu tuleviku vaated on saagu kõik valgeks pärast hiljem, kui ma olen kõik mustaks kõrtnud. Tulevikus tahaks ikka rohkem tööd teha ja rohkem joonistada, maalida. Päikeselis. Ei anna armu.
kui on võimalik võtta mingeid koolitusi, mida iganes, et tahaks maalida kindlasti. Ja stuudiot tahaks edasi arendada ja ongi, edasi tahaks minna lihtsalt.